treno regionale. allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni.